You are now about to witness the strength of street knowledge. She did it again, my nigga. One, two, three, four. Let's get it on. Let's get it on. Out of blood and fire goes freedom. The eyes of the world are watching. Oh, Soweto, our hearts are with you. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. But soon you'll be bathing in glory. Oh, Soweto, the world is watching. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's conscience at all. Dem plan for him, but we nah get the right news, Lord. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. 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 Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. Mandela is leading the struggle. Oh, Soweto, the world is watching. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. Changing times are coming. The weak are getting stronger. Oh, Soweto, our hearts are with you. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Say no to apartheid. Say no. Let's get it on. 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 Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to Praise the King on this day together. Let's share love. Let's share love. Brothers got no wrong. Christ for last world. Let's show them the other two, because we fight to the final. Let's share love. Brothers got no wrong. Let's share love. Oh, yes, I'm All of the brothers come together, love one another. All for one and one for all. Not the island. Let's share love. Brothers got no wrong. Let's share love. It's got nothing with it. Let's share love. It's got nothing with it. Promotion. This song I would like to dedicate to all of you. Mendahte kaiahneki ni ehuwaromwen, I pahn loal masaran, loal masaran. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mwuri, mwuri. Thank Sukusuki patohda lipohn. Ahpw lelohng ala oh nansapwe, wehwehdi diarada, dahme mama. Alahki nan pou sapwuro. Wasahn sukusuki patohda lipohn. Ahpw lelohng ala oh nansapwe, wehwehdi diarada, dahme mama. Sounpwong peilondo. Sukada arare ni unan weio. Sehlan sohpo retikla, siada me rohda pwe posipesenge. Sounpwong peilondo. Sukada arare ni unan weio. Sehlan sohpo retikla, siada me rohda pwe posipesenge. Alahki nan pou sapwuro. Wasahn sukusuki patohda lipohn. Ahpw lelohng ala oh nansapwe, wehwehdi diarada, dahme mama. Sounpwong peilondo. Sukada arare ni unan weio. Sehlan sohpo retikla, siada me rohda pwe posipesenge. Sounpwong peilondo. Sukada arare ni unan weio. Sehlan sohpo retikla, siada me rohda pwe Kolokol loalomwur, sohpeikasal. Sang omw ese, I pwes kanahieng. 24, palilaud kuloak 1, de minit 26 mwohn kuloak 2. ngehi sang ngehi. Mehlel ngehi me sapwung. Mehlel ngehi me sapwung. Serepein kan me laud de ma ke ngehi. Awel, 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 awel. Sehse pwata me ngehi wia. Ma kele me pwake na me wei sang ngehi. As the days and nights goes by, my love for you, now I'm in love and I hate it and I cry, knowing that my heart won't let you go. As the days and nights goes by, my love for you, now I'm in love and I hate it and I cry, knowing that my heart won't let you go. As the days and nights goes by, my love for you, now I'm in love and I hate it and I cry, knowing that my heart won't let you go. As the days and nights goes by, my love for you, now I'm in love and I hate it and I cry, knowing that my heart won't let you go. I men tohn ahi kowe. Pwe I en apwalih uhk. Pwe I mwahukin uhk, noahrokei uhk. Ahpw ma pwe ke rong me ke kanaineire, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above. And I will love you, Micronesian girl. I men tohn kahrehiong kalahng ehu wasahn pahn tohn irehu me lomwlomw rehmw. I men tohn kamwohdadahng pohn ehu takaien wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong oh rong ie. Ma ke rong oh rong ie, ke pahn paiamwahu. Test 1, 2. This song I would like to dedicate to all of you. Solahr me I en pil koasoia, solahr. doula, ahi mweselda. Uhdahn I kakete solahr pwurawei. Ma ke lel wei me padahkihong nahs, me mie peipoh nan post office. Pwehn mwohn iehto, e meildohng ie nahs, pwe sen kak kapwupene nanpwungara. Maing ko, minit 44 kawehla kuloak 2 nan sapwellimatail station en soutik. Kitail koaros duwepen me sohte pahn sikila. Wildahkan, wildahkan, wildahkan ni Pohnpei. Wildahkan, wildahkan, wildahkan ni Pohnpei. Hey, kitail pahn osa wasi pahn o, weka mwahu ong kitail koaros io, ire me kaidehn kiaman. Hey, kitail mehn Pohnpei. Drinking on kava, going up. Keep it lit up in my cup. Got the four stars on my neck. Keep that blue flag always on deck. Me and our soldiers, get up, stand up. Let's hit 'em with a flex. Hey, hit 'em with a flex. Hey. Hey, kitail pahn osa wasi pahn o, weka mwahu ong kitail koaros io, ire me kaidehn kiaman. Hey, kitail mehn Pohnpei. Yeah, it's a V6 production. We got Ray, Rude Boy, Wawa, and Lava Lava. Jiwala. People, keep your roots on fire, roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Sapling ano kaselel. Sapwellimatail serpatil. Sansal nan ahi siwelimo. Sansal nan ahi siwelimo. Siwelimo. Keep your roots on fire. Siwelimo. Keep your roots on fire. Keep your roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Keep your roots on fire. Welcome to Pohnpei, land of the sea. Hands warm from the sea and the land. Can't you see? From the coconut trees to the palm beach. Sipping, chilling, sitting down at the palm beach. Learning traditional ways like sailing in the vast ocean. The highways of the elders, the ancestors, the star readers, and how to reap the land and pay respects to both sea and land. Know your culture, know your clan. People for agriculture, this is where it began. History represented in tats, and that's that black ink stats. People, keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your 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 roots on People, keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. Sansal nan ahi siwelimo. Sampah sapwen lokolok, oh wasa pelisida. Wia omw peren, pwe pahn pil salada. Kaidehn ken tuhkihla, dahme I kin pahkire, met nohn mwahu, ma I pahn kak pwurehng tuhwong uhk. Sampah sapwen lokolok, oh wasa pelisida. Wia omw peren, pwe pahn pil salada. A ma e mwasal sang uhk, pilen mwasahn reredi, pahn lel reh ni omw apwal koaros. Ma e mwahsang sang uh, pil en mwahsang keredi. I'll be there before the next teardrop falls. If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. And if he ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop fall. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrop that you cry. Ma e mwahsang sang uh, pil en mwahsang keredi. I'll be there before the next teardrop falls. I pahn lel reh ni omw pahn koaros sampah. Ngehi pwon Atail station ansou kiset, minit 29, lel kuloak 7. Dreams of Koranane. Yokwe ali. Afante kasele. Mokedilen woranane. Yokwe ali. These are the words that you will be hearing. Micronesians everywhere you be seeing. 'Cause here on the islands we be so vibing. Kick back, relax, enjoy the sunshine. Though it feels like you're far from home, look all around you, you're not alone. Just like the stars shine as you are, we got each other, oh, no matter how far. The Pohnpeians be like, awia, awia. The Chuukese, they be like, ina, ina. The Marshallese be like, lemon, lemon. And the Chamorros be like, maulek, maulek. The Kosraeans, they be like, wana, wana. The Palauans, they be like, sacred, sacred. And the Yapese, they be like, arkon, arkon. And everybody be like, give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. So spread the words here from Guam to Kosrae, Marshall to Chuuk, the Yap, CNMI, Pohnpei, Palau, this is our time. Give me that true and pass me that lime. 'Cause though it feels like we're far apart, the ocean unites us, it's who we are. Spreading the love and smiling so bright. Micronesian love and Micronesian pride. Give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. Thank God for giving us this tropical place. Got nothing but love for my people and my race. Different and the same in so many ways. This is our life, our one paradise. Everybody knows that the locals respect it. If you're not from here, no disrespecting. Many islands, one family. This is the way it was meant to be. Give it up for Micronesia. Give it up, give it up. Show some love for Micronesia. Show some love, show some love. Thank the Lord for Micronesia. Thank the Lord. Throw it up, throw it up for Micronesia. So raise your hands if you know it, know it. Show your pride, don't hide, just show it, show it. With that island love, you can never get enough. One of a kind sent to us from up above. Every home is sacred and beautiful. Big or small, it's home, so we got it all. Oh, we got it all. Give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, throw it up for Micronesia. The Pohnpeians be like, awia, awia. The Chuukese, they be like, ina, ina. The Marshallese be like, lemon, lemon. And the Chamorros be like, maulek, maulek. The Kosraeans, they be like, wana, wana. The Palauans, they be like, sacred, sacred. And the Yapese, they be like, arkon, arkon. And everybody be like, give it up for Micronesia. Mokedilen woranane. Yokwe ali. Thank the Lord. Afante kasele. Mokedilen woranane. Yokwe ali. Ngili mei, kau mei, kemiu mei, e kosi ia kaneki menai. Kaneki menai, ni menai, ni menai, kaneki menai, ni menai, ni menai. Sapanani kowan lumbakadu, lumbakadu. Story yang sawalagi. Sapaniki, sapaniki se maroli se. Ang marole maile, maile, yeah, yeah. Santi be arabandari, ay, yolande, yolande. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Didora yang diterunge laka memang asang ada ida diali. Kau mengakal diterung adiali. Ngile mei kau mei, ngile mei kau mei, ngile mei kau mei, ngile mei kau mei. Kau mangata, utari wanen negasi, ngarangi abira ngara kau manga. Arabap, arayo, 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 arayo. Yeah, yeah. Ika kita daran ninnan, abalakiki mokorur dali. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Didora yang diterunge laka memang asang ada kita diali. Kau mengakal diterung adiali. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Mosi iye, moksi iya, talsoa, mosi i. Didora yang diterunge laka memang asang ada kita diali. Kau mengakal diterung adiali. kadu ini mahso. Sehse ini wet ahmw sehla kamali. Pwe se pahn ahmw sehla serebal. Lipwen pwe lel kin mahsel. Pwekisen duwe loalen pwuruo. Pwe sehla sene se wor aramas, pwe kanan kena. Ahpw komw kin kaidehn mea. Wana malam se pwe lel lap. Lel kin mahsel. Ai pwoson sinana roma. Pwene pwe se pahn sehse. Pwe wet keli kadu mea. Isun mesa. E karen tokiel nai sasin pahpa. Akela pahn sehse. Pwe wet keli kadu mea. Komw sang Radio Pohnpei, KD6H. Minit 4, kalahngan kuloak 4, nan sounpei station en Suhpwsej. Wehwehki omw dohsa, dohsa wehwe ie. I kin tamanda mwomwen atail limpoak, oh me kitail karahteo. Ansou riri salakilahng mese weh. Wehwehki omw dohsa, dohsa wehwe ie. I kin tamanda mwomwen atail limpoak, oh me kitail karahteo. Ei mwahl limpoak, pwe mihla ia. Wehwehki salakilahng mese weh. I men ken wehwehki me weri etuhdalehti wohla. Me weri etuhdalehti wohla. Ei mwahl limpoak, pwe mihla ia. Wehwehki salakilahng mese weh. I men ken wehwehki me weri etuhdalehti wohla. Me weri etuhdalehti wohla. Me weri etuhdalehti wohla. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given light in time. Counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Do you ever dream of me? Do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time the guns and gates no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given light in time. Counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. iang wei pokon. Kumwail ket nan kamweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang Aces 4. Pohnpei, iepeni weri ie. Ni ahi luhwet soumwahu, titihn tiwolai. Ma ke rong koasoi, iepeni weri ie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, ketin komwi sang radio Pohnpei, radio stage. Maing ko, minit ehu doadoahk kuloak 5, nan sapwellimatail station en Sukuset, kitail pahn ketlahng rongamwahu-pene program en rongen wihk et nan Legislature. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihk et nan Pohnpei State Legislature. Program wet kin kaunopadahsang ohpis en PIO, pahn epwel oh kaweid en ohpis en Speaker. Oh ngehi sapwellimamwail ladu Cynthia Eliowet Cobb me pahn sekesekerehki tohn wehi audepen rong wet. Eri pwehki ei pahn patopato nin leng, a mwowei mentiengki ei tungoal sekeren wahu oh kaping pahn kupwuren Eni Lap Samatail Koht, ei tungoal sekeren keipweni oh wahu lap pahn kupwuren Erekiso ko en Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson Joseph. Keriau en Kepina, Honorable Francisco L. Ioanis. Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lelehng tohn wehin Pohnpei unsek, sangete nan kahlahl lel maslikin kahlahl wet. Re ket oh koaros pato nan program wet. Ni August 7, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei patohiengehr nan rahn keieu en arail tiepene tohrohr kawenou kuloak 10 minit 20 sipele nimenseng nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingadahr wie lamalam tohrohr wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. Eri pwehki patedien rahn wet eh tungoal en kier quorum, a en sansal me ire oaralap siluh me re patohwan katih oh apwalih nan wie lamalam tohrohr wet, oh ih me pahn sansal pah. Ire oaralap keieu iei ire tohrohr. Pahn ire tohrohr iei epwelpen uwen reirein wie lamalam wet me epwel oh soandier me wie lamalam tohrohr kawenou wet pahn reireiki rahn 17 me tepdahr rahn wet oh pahn ididi ni August 23, pahr en Kauno 2024. Ire oaralap keriau iei pil kalender de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned ieu me mie, me iei kamwomwadahn kosonned nempe 116 lepin ial 24, ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Eri pwehki eh keriau oh keimwseklahn wadawad met, a en sansal ong wehi pokon me mie kamwomwadahn rokdekla kei me anahne idawehn ong kamwomwadahn kosonned wet pwehn kak apwalih anahn en doadoahk kan nan pali kan koaros en government en wehin Pohnpei wet. Kamwomwadahn rokdekla riau me mie ansou wet. Ehd, kamwomwadahn rokdekla nempe 106 lepin ial 24, me songosong en kak kamwakidsang uwen tala 1500 sang pahn all others, ong pahn POL ong Division en Administration en Budget en Legislature. Met kapidolong sang Senator Coyle oh pil alahldahr. Are iei kamwomwadahn wekidekla nempe 107.24. Me songosong en kak kamanahda uwen tala 205,000 sang nan PSF de Public Safety Fund pwehn kak apwalih epwelpen junior police. Kamwomwada wet pil kapidolong sang Senator Coyle me wia chairman en committee en mwohni oh alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Eri pwehki anahn en ohpis teikan eh pil mie oh anahnepen petehk keneinei en wiawi, a kamwomwadahn kosonned wet, ong kamwomwadahn kosonned wet, a ih me eladahr kamwomwadahn kosonned nempe 116.24 eh kapwandalahr. Keimwseklahn ire oaralap iei nomination de idihda kan. Pahn ire oaralap wet sansal me idihda riau me mie. Ehd, idihda me peidait nan Standing Committee Report nempe 83.24 ong board en PTA me doke Mister Cassidy Schonberg. Kamanamanlahr ni usuhs 15 ei oh pahieu soh. Are iei idihda me peidait pahn Standing Committee Report nempe 84.24 me pil ong board en PTA me doke Mister Salvation Salvador, pil kamanamanlahr ni usuhs 16 ei oh siluh soh. August 8, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn keriau en arail tungoal wie lamalam tohrohr kowenapak kuloak 10 minit 20 sipele nimenseng nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me patohwan ritingada wie lamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Perez. Eri pwehki patohdiong rahn wet eh tungoal en kier quorum, a en sansal me ire oaralap riau me patohdiong rahn wet kati oh apwalih nan rahn keriau wet. Ire oaralap keieu iei Standing Committee Report de report sang committee kan. Pahn ire oaralap wet sansal me report ehu me mie me iei Standing Committee Report nempe 85.24, me idahn oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 34.24, me songosong en kapatahieng iralaud kapw ni pali 17 en sapwellimatail Pohnpei Code me pid life course modalities. Met report sang committee en roson mwahu me Senator Ned patohwan wia chairman oh sansal me report wet alahldahr. Ire oaralap keriau iei unfinished business de doadoahk kan me epwelpe saikinte unsekla. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned ieu me kapwandalahr pwehn kak pahsando kamwomwadahn wekidekla kan me anahne en patehng kamwomwada wet, me iei kamwomwadahn kosonned nempe 116.24 LD1 ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Kamwomwadahn wekidekla nempe 105.24, me songosong en kak koasoansapal de program mwohni kan pahn pali siluh. Eri ih me pahn sansal pah. Ehd, uwen tala 600,000 en patohsang pahn travel de mwohni en seiloak, oh patohieng pahn all others pwehn kak dapwun anahn akan me mie nan Pohnpei House nan wehin Hawaii. Are iei kainenlahn mwohni pahn Division en Fire and Emergency pwehn pwukehdi oh kadehde me uwen mwohni me kamanamanehr ong wisiklahn pihl ong nan wasahn kousoan akan me mie anahnepe patehngehr pweinen gasoline. Keimwsekla pali me iang epwel nan kamwomwadahn wekidekla wet iei uwen tala 2000 pwehn patohsang pahn all others, oh patohla kalaude mwohni en seiloak pwehn kak apwalih anahnepen seiloak me ohpis wet tungoalenki, pwe irail tohndoadoahk kan me anahne patehng apihpa nan wehin Palau en kak epwel. Met kapehsehsang Senator Carl me wia chairman en kamidi en mwohni oh pil alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Keriau, kamwomwadahn wekidekla nempe 108 lepin ial 24, me pid pekpen anahn en mwohni ong kempahn kamarain oh pwehki e mie wekidekla me idawehn pekpek me peidait nan kamwomwadahn wekidekla wet, a ih me elehda kamwomwadahn wekidekla nempe 108 lepin ial 24 e pwail. Met kapehsehsang Senator Simina me wia chairman en kamidi en kempahn kamarain. Kesiluh iei kamwomwadahn wekidekla nempe 109 lepin ial 24. Met pil songosong en kak reprogram mwohni kan nan pali kan nan kempahn mwohni pwehn pil dapwun anahn en seiloak ong irail tohndoadoahk kan en nan kempah wet ong apihpa. Met pil kapehsehsang Senator Carl oh pil alahldahr. Kapahieu iei kamwomwadahn wekidekla nempe 110 lepin ial 24, me songosong en wekidala paliduwau en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 10L lepin ial 139 lepin ial 23, oh kapatahieng iretikitik 9 lepin ial 27, uwen tala 600 pwehn kak sewese Liberation Day ong irail mehn Pohnpei kan me patopato nan wehin Guam. Met kapehsehsang Senator Edmund oh kopwukoahiengehr kamidi en mwohni. Kelimau iei kamwomwadahn wekidekla nempe 111 lepin ial 24, me pil songosong en reprogram mwohni sang nan personnel ong nan travel pwehn pil dapwun anahn en patehng apihpa. Met pil kapehsehsang Senator Carl oh pil alahldahr. Keweneu iei kamwomwadahn wekidekla nempe 112 lepin ial 24, me pil ni soangen mwomwohte men reprogram de koasoan sapahlih mwohni kan pahn personnel ong travel nan pali en police oh security oh pil correction and rehabilitation pwehn pil dapwun anahn en seiloak en apihpa nan wehin Palau ong pali wet. Met pil kapehsehsang chairman en mwohni oh pil alahldahr. Keisuh iei kamwomwadahn wekidekla nempe 113 lepin ial 24, me pil ni soangen mwomwohte pekipeki uwen mwohni ieu me pil pahn apwalih seiloak ong apihpa. Met kapehsehsang chairman en kamidi en roson mwahu oh kopwukoahiengehr kamidi en mwohni. Kawaluh iei kamwomwadahn wekidekla nempe 121 lepin ial 24. Kawaluh iei kamwomwadahn wekidekla nempe 114 lepin ial 24, me pil songosong pwe mwohni peida kan en nan pali wet en kak sawas ong isais en lawyers fee. Met kapehsehsang Senator Perez me wia chairman en kamidi en J&Co oh pil alahldahr. Keduwau iei kamwomwadahn wekidekla nempe 115 lepin ial 24, me pil songosong en reprogram mwohni me pato pahn personnel en sukuhl en Pakin pwehn dapwun anahn en seiloak ong irail kan me pahn welian pali wet ong apihpa. Met kapehsehsang Senator Simina me wia chairman en kamidi en kempahn kamarain oh pil alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Keimwsekla iei kamwomwadahn wekidekla nempe 116 lepin ial 24, me pil songosong en reprogram uwen tala 600 sang pahn personnel ong all others pwehn kak dapwun anahn en ohpis wet me iei ohpis en Public Auditor. Met kapehsehsang Senator Carl me wia chairman en kamidi en mwohni oh pil alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Eri pwehki kamwomwadahn wekidekla kei me kapidolongehr oh alahldahr, a ih me elehda kamwomwadahn kosonned nempe 116 lepin ial 24 LD 1, e wialahr LD 2, oh kamanamanlahr ni usuhs 19A, oh sohte me uhwong. Pwehn sansalohng wehin Pohnpei me rahnwet, August 8, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail Speaker, the Honorable Marvin T. Yamaguchi, Senator Coyle, Senator Simon, Senator Likaned, Senator Simina, Legal Counsel Beckman oh Chief Clerk Johnson patohdahsangehr wehin Pohnpei ong nan wehin Palau pwe ren kak welian wehin Pohnpei ong nan APIL de Association of the Pacific Island Legislature, oh pahn patohwan sapahlih wehin Pohnpei wet ni August 17, pahr en Kauno 2024. Ni August 9, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail Acting Speaker, the Honorable Makari Mikael, patohwanehr mehn kapehse ieu sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei, me idahn oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 117-24 LD1, e patohwan kamanamanehr sang Kepina en wehin Pohnpei oh wialahr sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L-18-24. Ni August 12, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail Acting Speaker, the Honorable Makari Mikael, oh Honorable Senators teikan me iangahki Senator Mopic, Senator Simiran, patohwan patehngehr SNLC de State and National Leadership Conference me wiawi Palikir nan wehin Sokehs, me reireiki wihk ehu. Ni August 13, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail Acting Speaker, the Honorable Makari Mikael, patohwanehr mehn kapehse riau sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei, me idahn oh kapehse kamwomwadahn kosonned nempe 95-24 LD2, kamanamanlahr oh wialahr sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L-19-24, oh kamwomwadahn kosonned nempe 116-24 LD1, me kamanamanehr oh pil wialahr sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 11L-20-24. Niepeng en wihk wet, August 15, pahr en Kauno 2024, sansal me Kepina oh Acting Speaker patohwan kasamwohier tohn conference de SNLC conference wet, ahpw mehlel irail lapalap akan en wehi teikan en nan kahn deke kapatapat wet, me iangahki irail Kepina kan, Speakers kan, Honorable Senators kan, oh arail tungoal staff kan, pwe ren kak ehukipene tungoal en soutik oh sakau en Pohnpei. Luhk tohrohr pil wiawihongehr President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina. Kapokon wet wiawi nan Pohnpei State Legislature Compound. Patehng irail lapalap lukodo kan, iei Honorable Senators kan en Pohnpei State, staff kan sang ohpis en Kepina, staff kan sang Legislature, oh pil national government. Doadoahk wet pweidahr sang ni ehupenen pali kan me sansalehr. A metehte audepen rongen wihk et nan Legislature, oh se pil luklukehte oh pekipekihte kupwur akan koaros ong nan audepen rohng kan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Ketin mwahngiher program en rongen wihk et nan Legislature. Minit 20 daur riau kuloak 5 nan sapwellimatail station en Supsit. Se pahn sapahlih nan sapwellimatail program Komweit. Oh Komweit kin ngilen koul en Pohnpei kan. Ni ei luhwen soumwahu titi tiwohla. doke mwuriehla, oh tieri kewe. Pwe reiet I sohla. A pehmada, oh doke mwuriehla, oh tieri kewe. Pwe reiet I solahr kak kolokol. Menlau kedehpa, oh pwandala, oh tier. Pwe kowe me wia ei wini. Ma ke pwante, a ke sere dohte daule. Daule mwahu iei pwe reiet I pil mwahula. Ma iei omw likou ke me mehlel. Ke pahn rongete soposopodo. Ma iei omw limpoak me mehlel. Ke pahn rongete ko soposopodo. Hey. stage. Kitail pahn kamwakidisang ansou wet program kamweit, kitail nohn wahnpoaron program en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. I iang kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en weliankitdi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu kitail en ketin pil ehu kasamwo weliepen Organizing Committee en rahn en mweimwahu Liberation Day 2024, iei me iangahki Mister Sanders Abraham, Oun Sapawas U, oh Mister Ramsey Joab, Nansahwen Wehi. I pahn patohwan luke ohl kesempwal riemen wet ong nan program en kapehse en ansou kiset rahnwet. Kalahngan ong komwi, program director, I iang patehng komwi oh pil wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu ileile en wehin Pohnpei. Patehngete kapehse en director, Mister Ramsey Joab, de Nansahwen Wehi U, ih me patohwan wia chairman en sport, de wia sport director en nan pahr wet rahn en mweimwahu. A ngehi me pahkihda pelien logistics, I wia emen chairman en organizing committee. Se patehng radio program en rahnwet pwe sen kak kapehse ire kan me konehng en kak sansalehng wehi pokon me pid kamwadong kan me wiewiawier patohdo lel rahnwet oh me pahn pil lel ni September 11. Kalahngan pwe I en doula, a iet ire oaralap kan me se patohwan kak pwe sen kak kapehsehiong wehi rahnwet nan program wet. Rahn en kasarawi, rahn en mweimwahu 2024, program theme, oh wehi kan me register de kileledier, oh kamwadong kan me koasoandier, oh kamwadong depe me pahn wiawi ong nan rahn en mweimwahu de kasarawipen mweimwahu en pahr wet. Kalahngan en komwi, eri pwe kitail en patohiong nan pisetikpen ire oaralap akan me komw kasalehda, a kumwail de kumwa kak en sakarehki wehin Pohnpei rahnwet, iahd me koasoandier pwe kasarawipen rahn en mweimwahu pahr wet pahn wiawi oh ia wasa me ehuehu kamwadong kan e pahn wiawi ie? Kalahngan, program director, I pahn tapiada oh sport chairman pahn patehng kapisetiki me pid kamwadong kan. Rahno, iei September 11, inenehdi ni 3, program en rahno, e pahn kasarawio pahn tepda kuloak 3 mwurin souwas. Me sohte, me wehwehki e sohte pahn wiawi palimenseng. Kahrepe, kamwadong kan pahn wiawier oh lel rahno, a mwadongete depe pahn wiawi me pid nan Mohs, ekei kamehlel oh ekei kamwadong me pahn wiawi nan Mohs en PICS, Pohnpei me patoh PICS. Kalahngan en komwi. Kalahngan program director, pwehki ansou me iangete patehng sakaradahn keipweni oh wahu me tieng mwohi. Kamwadong kan me pahn wiawi pahr wet, kamwadong 13, ih me iangahki track and field, basketball, 3-on-3 basketball, softball fast pitch, soccer, micro all around, spear fishing, swimming, lawn tennis, table tennis, volleyball, weightlifting, oh wrestling. Kalahngan en ohl ako, e kak sansal kamwadong kan oh mwaren irail akan me pahn apwalih competition manager en ehuehu kamwadong kan. Kalahngan Program Director, pwe en kak sansalehiong wehi pokon unsek mwaren irail kan me pahn apwalih ehuehu kamwadong. Komon track and field manager iei Willie Kostka de Sounpar Mesen Takai U. Basketball oh 3-on-3 basketball iei Mister Solomon Bermanis. Ong kamwadong en fast pitch, Strickson Hanson. Ong kamwadong en football de soccer, mware iei Facenda Senaratkoda. Ong kamwadong en micro all around, Mister Nixon Abraham me wia manager. Kamwadong en spear fishing de siain laid iei Richard Abraham. Ong siain pampap de swimming, Mister Derek Daniel. Kamwadong en lawn tennis iei Mister Dane Darren Yesi. Ong table tennis, Mister Lodges Senares. Ong kamwadong en volleyball, Mister Jerry Booth. Ong weightlifting de siain pwok me toutou iei Mister Dorian Peter. Oh ong wrestling de siain poadoar iei Mister Jeffrey Ioannis. Kalahngan en komwi, Mister Joab. Kalahngan en komwi, Mister Joab. E pil kak sansalohng wehi iangahki wehi kan me register de kileledi pahr wet ong nan kamwadong kan. Kalahngan en komwi, Program Director. Pwe en kak sansalehiong wehi kan me register ong pahr wet. Sansal me wehi 11, wehi koaros iang patehng kamwadong en pahr wet. Oh I pahn tepkihda wehin Madolenihmw kamwadong kan me ehuehu wehi kan register loale. Oh wehin Madolenihmw re pahn iang siai nan track and field, basketball, 3-on-3 basketball, volleyball, fast pitch, table tennis, micro all around, oh siain laid. Ong wehin Sohn-U, mwadong kan me re pahn iang patehng pahr wet, track and field, basketball, 3-on-3 basketball, softball, table tennis, micro all around, wrestling, oh swimming. Wehin Kiti, kamwadong kan me re pahn iang patehng track and field, basketball, 3-on-3 basketball, volleyball, softball, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, spear fishing, wrestling, weightlifting, oh swimming. Sansal me wehin Kiti kamwadong kan koaros re patehng pahr wet. Ong wehin Sokehs, kamwadong 10, ih me iangahki track and field, basketball, 3-on-3 basketball, volleyball, softball, table tennis, soccer, micro all around, spear fishing, oh wrestling. Wehin Net, kamwadong 12, mie me iangahki track and field, basketball, 3-on-3 basketball, volleyball, softball, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, spear fishing, wrestling, oh swimming. Kolonia Town, sansal me kamwadong kan koaros re pil iang patehng pahr wet, ih me iangahki track and field, basketball, 3-on-3, volleyball, softball, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, spear fishing, wrestling, weightlifting, oh swimming. Mwoakilloa, wehin Mwoakilloa, deke Mwoakilloa, kamwadong limau, track and field, basketball, volleyball, softball, oh weightlifting. Deke Sapwuahfik, pil kamwadong limau, track and field, basketball, micro all around, spear fishing, oh swimming. Deke Pingelap, kamwadong waluh, track and field, basketball, 3-on-3 basketball, softball, lawn tennis, table tennis, micro all-around, oh weightlifting. Deke likwerok kamwadong kan me re pahn iang patehng pahr wet, volleyball, fishing, table tennis, oh micro all-around. Deke kapikamarangi, kamwadong en palopohl, oh 3-on-3 basketball. Kalahngan en komwi, Mister Joab. E kak sansal uwen mwohni me pahn anahn pwehn dapwun oh apwalih Liberation Day en pahr wet? Kalahngan en komwi, Program Director. Uwen mwohni me sansalehr me mieier nan rehn committee ansou wet, tala 1300. Tala 1300 wet, ongete en iangden koasoanepen rahn oh dahme kan me pahn mwekid rahn sang nan kamwadong kan me tepier ansou wet oh lellahng ni September 11. Kesikipe koapworopworki mie pwihki rahn poadoapoad rahn kesempwal ieu mwo wehin Pohnpei sapwellimaniki, a mie pekpen tala 3800 me patpatohier nan mwomwohd kesempwal en Pohnpei Legislature ke-11. Oh kesikipe me uhdahn re pahn kadehde kamanahla uwen sent me mie rehrail me pekpen ni ansou wet. Kalahngan. E sansalehr nan radio program wet me pid kamwadong en Liberation kan me tepier August 2024 oh pahn imwisekla September 11, 2024. Mie en komidi kaunopada ong rahno? Kalahngan en kupwuromwi, Program Director. Mie kaunopada en rahno pwehn kak ekis kapehse rahno kasarawi pahn wiawi pwehn iang kak pwurehng kapatahieng me nin duwen I sakarkihdahr mwohn. Rahno program pahn tepda kuloak 3. Mie program ieu me kaunopadahr sang committee me pahn wia kasarawipen rahn. Oh kamwadong kan pahn tepda kuloak 3 elep lel kuloak 7 ni soutik en rahn. Pwe I en kak kapwurehdo ong nan koasoandi en tangatang pahr wet Liberation 2024. Tangatang, de kamwadong en tangatang track and field pahn wiawi rahn siluh. Nan rahn siluh wet, e tepda ni September 9, pahn wiawi kuloak 6 lel kuloak 7, da lel kuloak 10 ni soutik, oh kommoal pil ehu tepda kuloak 4 ni soutik en Niehdohte, oh imwisekla kuloak 6 mwohn lel mwohn kuloak 7. Kamwadong 10 samwa pahn wiawi nan rahn, ahpw ihte pali menseng oh pali ni soutik. Rahn keriau, September 10, e pil duwehte mwomwen dahme koasoandi en Niehd. Tepda kuloak 6, oh lel kuloak 7 minit 35 daulih, iei kamwadong en rahn pahn wiawi, oh kommoal wiawi oh kuloak 4 ni soutik en rahnohte September 10, kuloak 4 oh imwisekla kuloak 3 elep mwurin ni soutik. Oh keimwseklahn rahn iei ni September 11, tepda kuloak 3 elep lel kuloak 6:40 de mwohn kuloak 7 e pahn nek imwisekla. Patpene kamwadong pwukat koaros, kamwadong pwukat koaros iei patpene kamwadong 30 samwa pahn wiawi nan rahn siluh. Pwehn kak wehwehng de en kak sansalehng wehi pokon en Pohnpei, mie weliepen wehi kan me pid board, Sport Commission Board. Irail me pahn kalkalele kupwuren wehi kan ong kamwadong pwukat. Ia mwomwen schedule en kamwadong en pahr wet. A ih me I men patikihong dahme sansalehr me pid kamwadong en tangatang sang rehn sport chairman. Kalahngan en komwi, mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse nan ansou kiset, mie ire me konehng en sansalong tohn wehi, a mwatomwal ansou. Pwehn kak kairala de patehng program en rahnwet, oaralapen rahno de pahr wet pwehki mweimwahu, organizing committee unsek ehukipene oh pilada oaralap ieu pwe kitail en kak doadoahk pah nan pahr wet Oaralap e mahsanih de ketihtihki popohl oh meleilei ong kitail ansou koaros. Pwehki kamehlelepe me rahnwet wia rahn en mweimwahu, rahn en popohl, rahn en mweimwahu, rahn en kataman kansenamwahu de mweimwahu en Samatail ko, Inatail ko ansouo, ar paiamwahusang pahn audekin irail mehn Sapahn ansouo, oh leledo ansouo, kitail popohla lel. Kalahngan, Director Mah. Kalahngan ire tohrohr, Mister Joa. Kalahngan Program Director. Ei, wie iang patehng ire tohrohr kan, ei tungoal ehute, ma mie keinemwe ong me pidada rahn en mweimwahu pahr wet, a komw kak eker delepwohn nempe 320-6278. Kalahngan. Kalahngan en ohl oko, weliepen Organizing Committee Liberation Day pahr 2024. Kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekala sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program ehu me kin sekesekerehki tohn wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan, kaselehlie. Maing ko, ketin mwahngih program en rahnwet nan Pohnpei. Mehn 24, daudier kuloak 6 nan sapwellimatail station en Supset, kitail pahn sapahl nan sapwellimatail program kumweit. Laloid maroski. ieros. wehin Pohnpei. Se pil likin kalahki oh at wia serihn Wenkiti. Ere masapala oh dahla de kupwuren tohn Pohnpei. Ere masapala oh dahla de kupwuren tohn Pohnpei. Ere masapala dahla de kupwuren wehin Pohnpei. I men ong ih, ong ih, oh, pwuken wada, wada, ie, oh, pwehian pilda komour. Weken kilang wade, irati kiti pekatiti yo, apwata yo iwe kakla. Weken kilang wade, irati kiti pekatiti yo, apwata yo iwe kakla. Public market. wekidekidi dahme pahn mwahu ehu rahn. I pakala ansou wet, aramas mour kisehn, manokehla nan sampah kan e dipwidiwila. Wia laid nan Christ Church, ahpw nan sapwiki nan public market, manokehla padokidi dahme pahn mwahu ehu rahn. Compact kohkohdi, wehin en taxi kohkohda, wehin en kepwe kan koaros e kohkohda. Ia duwen wehin en doadoahk, ahpw inenen pweisi wedi mehlel. Oh, oh, ketier facility, ia poakehla. Compact kohkohdi, wehin en taxi kohkohda, wehin en kepwe kan koaros e kohkohda. Ia duwen wehin en doadoahk, ahpw inenen pweisi wedi mehlel. Oh, oh, ketier facility, ia poakehla. Ia duwen wehin en rais e pil pweilaudla, wehin en pwoat mackerel e pil pweilaudla. Ia duwen wehin en Estongs te pahn pweilaudla. Ia duwen wehin en rais e pil pweilaudla, wehin en pwoat mackerel e pil pweilaudla. Ia duwen wehin en Estongs te pahn pweilaudla. Compact kohkohdi, wehin en taxi kohkohda, wehin en kepwe kan koaros e kohkohda. Ia duwen wehin en doadoahk, ahpw inenen pweisi wedi mehlel. Oh, oh, ketier facility, ia poakehla. Ketier facility kasehla, ei pwoudo, ei mour, ia sohte kak en kesehla. Eston me I pakepake. Ketier facility kasehla, ei pwoudo, ei mour, ia sohte kak en kesehla. Eston me I pakepake. Compact kohkohdi, wehin en taxi kohkohda, wehin en kepwe kan koaros e kohkohda. Ia duwen wehin en doadoahk, ahpw inenen pweisi wedi mehlel. Oh, oh, ketier facility, ia poakehla. Ieremen pwunodki wehin en Eston, ieremen pwunodki wehin en Marple, ahpw ien pwunodki dahme pahn mwahuki drive. Ieremen pwunodki wehin en Eston, ieremen pwunodki wehin en Marple, ahpw ien pwunodki dahme pahn mwahuki drive. Compact kohkohdi, wehin en taxi kohkohda, wehin en kepwe kan koaros e kohkohda. Ia duwen wehin en doadoahk, ahpw inenen pweisi wedi mehlel. Oh, oh, ketier facility, ia poakehla. Aden mehla Kapina, na weni. Maing ko, minit 16 mwohn kuloak 9 nan sapwellimatail station ansou kiset, de minit 44 doadoahk kuloak 8. Ien tikitik sohte I pahn kin kelekelek seli. Kaimwisekla nei pahn wia ei keseiwei. Kitail solahr pahn keid ni soangen ahl pwoate. Mweidohng ien saledengki senei kan kohkohlahte. Menlau ke dehr karompwa imwin ahi mour. I weweid nan oso pahn mwohn ei mehla. Pwe solahr wiepe ieu kak wiawihong. Ehu rahn soahng pwukat pahn sohrasang nan ahi oarang maniu. Oh, menlau ke dehr karompwa imwin ahi mour. Pwe solahr omw kehlong ie sang met kohla. Pwe ma deni mehla lel ie, pein ahi pwukoa. Mweidohng wareiet ien pein wiewia ahi mouret kohkohlahte. Menlau ke dehr karompwa imwin ahi mour. Ira soahng eren me mi nan sapkaraka. Me mengihdi sanger pahn kokosen kokoko. I anahne en kohla mour kiht kapakap nan ei mour wet, oh menlau ke dehr karonge pwe imwin ei mour. Kataman wara mwein iei wahn ros lingan. Me masali poatopoat nin rahn oh ni pwong kan. Ehu rahn soang pwukat pahn sohrasang nan ei mwuhr nan ieu, oh menlau ke dehr karonge pwe imwin ei mour. Pwe solahr omw kilang ie sang met kohla. Pwe ma dene ni mehla lel ie pein ei pwukoa. Mweidohng werei ken pein wiewia ei mour et kohkohlahte. Menlau ke dehr karonge pwe imwin ei mour. Oh menlau ke dehr karonge pwe imwin ei mour. Menlau ke dehr karonge pwe imwin ei mour. Solahr ei koahiek ieng weremwe. Nan irair en limpoak Maing ko, ketin komwi sang redio Pohnpei, redio Fiji State. Minit 19 oh ire kuloak 9 nan sounpar station en Sukusit. Oh imwen seri koul patohwan ong sehro. Koul mwahu patohwan mwasimwasinki. Tsunami en poakopwong, kele kele lal. imwin limpoak. Iet ngehi mihmi wasa, kihdo pehmwe, pwe I en kol pehmwo. Oh my love, I saik men ken kaselehda. Kihdo limpoak, pwe I en ndaiong uhk. Mehlel kihong, sohte weliong, baby, lada, ani moure. Eri me pwaredo serepein. Me iangahki omw kak sang dih en nan ni pwongen, me I pil liki peseng ie. Pwe me se iet ei lamalam kawikawih sang ie, pwil lidahn doadoahk pwongen. Pwe ni ahmw kin aluwei aluseni, pwonemwen wie likelikas. Oh, mohngiong ie iangete wie likelikas. Pwe ni ahmw kin aluwei aluseni, pwonemwen wie likelikas. Oh, mohngiong ie iangete wie likelikas. Mwowe me wia management oh kumwail wasa kan me seitar. Me ketin kupwure ketin kaweid. Pwe sapwellimamwail kaweid me pahn inenen kapwaiada sapwellimatail doadoahk. Iang radio pahn pamangete soutik rahnwet FM 88.3, live feed nan YouTube oh Facebook, cable TV channel 12, pahn patohwan Bruce Lalen, ni menseng en Apam. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Met iei Elengen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Delonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio, me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Kasapwung, kasapwungehla. Atail inou kitail wiahda. I men kin ese me kowe kelehpw. Kowe kelehpw lel mehla. Menlau, menlau mweidohng ie. kilang ie, kowe kilang ie. I salada kilang doh, kowe kilang ie, kowe kilang ie. Ni omw kilalialu e iang emen tohrohr. Alialu e, konalu e, ia upwopolongki. Salada kilang doh, kowe kilang ie, kilang ie. Salada kilang doh, kowe kilang ie, kilang ie. Ni omw kilalialu e iang emen tohrohr. Alialu e, konalu e, ia upwopolongki. Welimpoaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Welimpoaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Dahme wia mwurin met okokohla? Dahme wia mwurin met okokohla? Serepi kowe me kario I soumwahula. Titila. Pwehki kowe ei mwomwen ko. Dahme wia mwurin met okokohla? Dahme wia mwurin met okokohla? Serepi kowe me kario ei soumwahula. Titila. Pwehki kowe ei mwomwen ko. Welimpoaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Welimpoaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. It's a Kabong City, KK, it is the bright Michelle Pula. Oh, yeah, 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 ni Pohnpei. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwonopwon suwenawan. Mehlel ma matereki pwonopwon suwenawan. Ya, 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 lien Madolenihmw. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma maien kepwiri kau kapwonopwon. Mehlel Amen. Ai Siki. sakei mie. Ni malamida kilingaling, dakadahdo sang wasa kei mie. Ia pirikihda oh mwohde ni pwongki, ei medewe ni limpoak oh nan ni pwungatail. Ia pirikihda oh mwohde ni pwongki, ei medewe ni limpoak oh nan ni pwungatail. Kapwukolong dohlakapw, pwehki kitail en salepen kolokolokaia. Kapwukolong dohlakapw, pwehki kitail en salepen kolokolokaia. Iet I kiatail iro, I perekidi ero, iet atail ulul en ei koiopwihdo. Iet I kiatail iro, I perekidi ero, iet atail ulul en ei koiopwihdo. Sapwisi. Thank you. When Sounlahng